Cassam doolat maglablila lukxatti maqaqatehni hansido calsi haddatay laceyi dimmoy 3 milyen takkih tambaa dodday lohoy binaadamin cokol gofisoonu taami takka geytmaanah inimi caddosay. Aciceetin Dacarak Bargah Awdalay barabarsalehtinih tanna leemat dalootih taamomi akkok geytmaanah. Cafar Televizhinik niikatatakit tamassakadil tobukkuy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Siin kadcokuy abbok suktenin daaguk mascasay, daagul silihtini Maxamed Adamay, cimbod daagu fanay gaxeyyom. Aysiceetih Dacarak Bargah Awdalay bucureyke leemat dalootih taamomiy cundaaneytih Eglaleh Dessimakay taami takka geytmaanah inimi caddowtem. Tama cundaaneytiy barabarsalehtinih tan eddaadil Eglaleh Dessimakay leemat dalootih taamomiy abaka geytmaanah inimi yasxessen. Adafakut Axmed Macarak abbeno. Awstir Siidin soka Aysiceetih Dacarak Bargah Awdalay barabarsali bucuret taamomiy leemat taddirakke sayyoy cundaaneyt Eglaleh Dissak abak geytmaan taamassakatlimi yasxessen. Cundaaneytiy saabunuy xantilay dorrahike barabarsali cidaddoh Eglalil taami tak geytmamay caddosen. Barabarsali Eglalil taami tak geytinta sayyoke cundaaneytiy eddaadil caddosahtininnalay taamat bisoh iyyaanamih faydiloonoh inini masxassukkoy doolat kaaduk nagah kenaka cokolannaha yessiren. Laxti taamal taaminna. La xantila xerkehlino. Bicaare rikehlino. Wo bicaare tirfis hayna. Linoh nam maaloto dagom fareemimmayi ninni maaloto. Anfacuku daami taka. Yammah barkinnino. Bisoh inkinnah wadir kakarxinno iyyaanam inkinnah matana. Bisoh kakarxinno. Inni tamanna ninni gersinno bisoh dadalak dadlinno iyyaanam akkah dansineh kaadu gubat maangu markaklino. Daahi daaka mol hiiniki fayyay. To fayya haanamay maaluk dagu maalih baguluy fayyani haanama doolat keddi cammallahnano. Zorrahi taamamna, saci taamamna, mango taamamna. Muddi muddi. Zorrahi taama. Amna dalta bacdi naala daanna naharaka doobisna xaysna. Ini kattohu dalta saakulaana kaklimoh beyna. Edde nanfice. Istikimi mangon nakle naala kale. Kaddam edde nanfice, kaddam tuddi edde geyne. Sarray doolat needis bacdi dago xatune habbahini dissinehini. Keemmi bursitinno keem bago dissimmine, ninnaamuk dissimmine to wacdi nammaha toggaba. Fayya sunne wacdi tunna dissinne dorrahini yexini, wo dorrahiti mangon tikin geyne. Nahara dalti wo daalakak naalakak daanne. Wurih kaadu kadda tikim edde geyna. Taban kee koonayron. Laxtan dorranna yaci dinikak xalwa alasisna kontun kabbitaal haraxat hayna. Mah barakatun naltaaminato himi beyya yitargis hayna, beyya hayna, walalis hayna, kulli saaminti alsaddat nammo wacdi daffeyna. To daffeyna harxal cidna. To xalway duyye kakinnahnan ihnan duyye biyaakita maryinik soolimay biyaakitatini xalwayti wo gurubbittani tambarra. Xalwaya, to xalwaya laka kasisna, dalti daraya fan hidde leelisnik, lakmisi lakima hidde beynik. To 10 birriti to xalwaya kakabana. Kontumuy araxal hayna, taban kee koona barrak sittata. Ayyawisan di, agab mahbar kana ma mahbar nakkehi, kulli mahbar gubata taballi. To tabanaka idir hayna. Saci dirama hayna. Wo sac siddi xal saruudis hayna, gabaya fana beyya hayna, aki saci durbisna. Saamunti mahbaray to isa taamaakil uddi biiro needisse, kono yakkok dissinne, kok siltana Samara University neebeeni Mercy Corps decsittah tamicima bitto hegla needisse. Tokke kono yakkok taaminnahay, mice taamay kaadullak, a taama kahabnaami hadafa, wo abaarol takkeemi dictoluk musginnami sabbataha, wo saabunti akkenni baarol le biximami. Saamidde geyne. Ay katama giraanam kakkelelle kaanamaninna. Ay faafnexe. To katama kaddah daamahayna akkelelle micilimo kaggeynahay cundaaney taanani. Fayye heeniki kaddah tantaamay, baye kalaana kinni missabbataha. Fooh fannihtaama kaadullak daqaara lil caddulu. Kaakuri kinaqaaginna kinaqambaalla. Addumani habiinimik taysinni habaanam. Bargah Awdak taama gedsi enna Gifta Yayyo Cali yaamhay 420 hektaar bucurih yubcurenih geytimaanah yinnim ke daqaarak taama ke duddi biiroluk catti mak sayyo eglaalih diseenih geytimaanamay caddoosam. Bucurih fanah kaxnanah wacdi iisa kah baluk sutennaha 420 hektaar. Darok yanihi morotom hektaar kaadu cinna bucurik abneh, 20 hektaara timaatim ke, basal ke, cunkurt ti, 4 hektaar kaadu koonnaha mango Bargah Awda cadduluy, girligasi caddul abnehnan taamatuhuy, tonnala taamitak geytimnah yan. Sayyoh eglaalih dissinte hiyyay, wo usulloonu yanin, naharak keeni kabaluk sugnehnannimi saqay daameeni hiyyay, daqaar caddulu, taama ke duddi gablusi biiro kinqataka dissimeenih, fandi kaaduku, micnamto eglat cattimaka, daqaar caddul geenihi, inki egla malcina tabani calfi. Geyaka afara egla catnehi, 285 geeniha cayuku, kull eglaha malcina taban, malcina taban. Neceh sarra kaadu, 20 20 neceh, sittata, 95 kull eglaha cayuku, morotom, afara egla. Ay Saciid daqaarak saqay bucurey ginok gaddi daddosi kutbeh bulah saqal Gifta Muuse Yaasiin yaamhay rakaakay doolat yaceeniyan afkanak gutakay cundaaneyda ke sayyo eglah diseenih geytimaanamay yascasam. Barsaluk rakaakay doolat yaceeniyan afkanak makkacuku. Canti caddulla kah tubleninnaha eglaalih bixisi haynehi. Cundaaneyta eglah disi haynehi. Abaaro samadakkiwa haynehi, ki samad lehyan. Jersey ke Holstein Friesian dicista henihana. Kaddam cana liya middige henihan laahi lago. Daamaka cundaaneyta eglah elle disi haynehi leemat caddulu. Taamitak geytinnahay, nammaha kaadu dorrahi caddulu sayyo eglah disi haynehi. Naala kulli wacdi naala ciddahtantan dorrahi caddul kaadu sayyo tonnah eglah disi hayne geytinnah. Doolata magalab leelalluk cattimakay katayah yinihan sido calsi addatay 6.3 milyan takkihtinihtan baado daylahoy binaadamiino cokolo gufisoonohoy taamitak geytimaanah yininimey agatak cawalaylab bohoyih miraaciinih komishiini yisdigem. Agatak cawalaylab bohoyih miraaciinih komishiinikey komishiner Doktor Shiferraw Tekle Maariyamay binaadamiino cokolih dayyos wagittahtinemel Maybalala cayyecem. Addafakut Faatuma Carkabbeno. Doolat magalab leelaluk cattimakay katayahan sido calsah addatay 6.3 milyon takkehtan baado daylahoy banaadamiyyo cokol gufisoloonumoy cawalaylab bohoyih miraacsentih komishiner Doktor Shiferraw Tekle Maariyam ayyuntiino cokol wagsisak Maybalala cayyece. Ta Maybalala calay awayih udduruy baado cadduluy 4 milyonu gabaabahtahtan baado daylahoy sissikma ciddi cokol faddimah yanimi kassise. Tahakay 170 gaba takkemi kilbatti Itobbiyah eddakay Tigrayay, Amaaray, Cafarrakakal geytimahyan ayyuntakinnim ascassukoy cabar sabbatah kaadukoy mangommatta tacabi addattanimi warse. Baadok Badaabad Sali darifalay 9.2 milyon takkehtan ummattay weecaake tohot adawahtanihtan tacabitteh sabbatahay Badaabad Sali ayyuntiinot tacabitteh addattanimi caddoysen. Doolat magalab leelaluk cattimakay yamaatehyan alsah addatay 6.3 milyon takkehtan ummattahay banaadamiyyo cokol kah maadannahay biceh yanimi baddacise. Banaadamiyyo cokoluy baada caddoluy faddimtamkinnim ascassukoy baada caddoltanihtan micmabittoh eglaaliy Itobbiya habatahtan banaadamiyyo cokol diggoysaka kah gedaninnahay essere. Eddeninihnan sanatakay koonalsih addatay afab baado cadaagalay dayyosiinih yinin coborti murtikey 113.3 milyenih doraalak dagaculentah geenih yininem bucurem malakay caddosem. Addafakut Maxamed Yaasiin kabbeno. Edde geytinnahnan miizaaniyat liggidatay koona alsih addatay afa cadaaga fanah dayyoseenih yanin coborti murtikey 113.3 milyen dolaarakay dagayakkihyan culenta geenih yaninimi bucurem malakay caddoysem. Bucurem malakih addatay holtikarcher daddosokoy abbinus taama gelsehyan Gifta Cabdalla Nagaasay barsalukoy coborti daddosoluy baarle taama saamitte ginoonuke afa sarfi geyoonohoy taama dadrisakay geytimaanah yaninimi yisiddige. middigem. Taluddalay culenta geyonuh yibbicenih yanin ikraarukuy geenih yanin tuddiqke afas sarfihiy aham fanahay geyanam faddiimakay sugeenih yanin tuddiqiy addah yanimi yasqessem. Edde geytinahnan koona alsih addatay afab baaco fanah ruubonuhuy ikraarisenih yanin 51,000 baxra 151 yan qoborti mortey abbinoysenih yanininke 39,959 toonih ikraarukuy 29.50 mayqina gabay abbinoysenih yaninimi yasqessen. Geytimeh yan culenti 118.5 milyen takkeh tan Amerikah dollar kinnukuy tatre sana tallih nableh nawwiddir kaaduy booluluy 30 gaba addah geytimah yanimiti middigem. Daddoso rakissosa kibbime waytaamay sittalli qokkolsime waananke tahatay acawah tanih tan taqabittey taluddat adaf akkuktemetem asqassukuy fuuqa fanahay yayseh yan dalu baahonuhuy giffale macal aboon waanah yaninimi yasqessen. Leeke Elemon Malaakke hiwaawi Itiyoppiya sittallu kaboon waaneh yanin taamoomeh sittin gey yaben. Addafakut Muhammad Seeku kabbeno. Leeke Elemon Malaakke hiwaawi Itiyoppiya sittalluk taammitoon waaneh yanin caaji dalwalalenih yaninimi caddewtem. Leeke Elemon Malaakkay hiwaawi Itiyoppiyallukuy cunda cunda elmo dayusih taamoomiy taysisgeh tanih tan teknolojitte waksissa malay sittallukuy elle taammitoon waaneh yanin gurral walalenih yaninimi caddewtem. Ama hiwaawi Itiyoppiyay cunda elmotu takkeh tanih tan taamoomiy elle dayyos waytah tanimi kooran ayfaafay gee waytah tanih tan dariifalay geytimtah tanih tan ayyunti dagortike cankah caddoh budaadeh ayfaafayal assa cusba cusba elmoh ayfaafay teknolojittey taysa daguh elle taamitelemi caddossem. Hiwaawi Itiyoppiyay tama dijital ifoytih teknolojil gersi baadoodalleh tanih tan abakaraagay Itiyoppiyalay tayfiddunuke yaysidgenimih faydiile hiyyatay disoosay rakaakayteke cankah caddol elmo taamoomiti taamitah tanih tan disoosay edde tangalih tanih tan aysaddaagey caddo dirrih alsat gudgudakah missoyselemi caddossem. Tama gudguduy hiwaawi Itiyoppiyake Itiyoppiyakay Leeke Elemon Malaakkay sittallukuy cattimakay biqseloonumuy timidgem. Tama gudgudutuy Leeke Elemon Malaakkayin yan Doktor Injiner Habtaamu Itafay tama malaakakay elmo luddak deetam malaakkayin yan Doktor Injiner Sultaan Waley tunnah Itiyoppiyakay kooran caylih eddaake siragle leeke elmo reedoonu edde angalelemi timidgem. Itiyoppiya macaddin luddal teknolojil qokkolsimak taamitoonuhuy Czech Republicluk taamitak geytimaanah yaninimi caddosen. Addafakut Awwalamin kabbeno. Itiyoppiya macaddin langih teknolojiti ka qokkolsimtannah Czech Republiclih taamitak geytimtam caddosse. Itiyoppiya macaddin langih teknolojit cattiimakkah takkinnah Czech Republic doolatlih cattiimak taamitak geytimtam macaddin malaak Injiner Habtaamu Tagenyi caddoyse. Macaddin malaak Injiner Habtaamu Tagenyi Czech Republic ambassador Miroslav Kosiklih abeh yan walalal Itiyoppiyalih tan macaddin gadda sarrimaanile gurral dadlissuh ardi kusaaqih dadlisiyyal ittalih taamitoloonum iisiddige. Macaddin langih teknolojit cattiimaka dadlisaanamke bacaabarsali projektittil abbinoysoonuh ittalih taamiteloonum diggoyse. Ambassador Miroslav Kosik elle caddoysinnal kay baaco macaddin malaaklih bacaabarsali caagiidal ittalih taamitaanamke abakaraagitte tabsiyyal taamitoonuh biqat geytimaanam caddoyse. Gaanuunu kiro Itiyoppiyah baacol geytimtah tanih tan Irob baaco dayloy maysarraca ka habtah tanih tan innahay Itiyoppiyak immigrationke baaco baceenih ayfaf seecoyta tursem. Addafakut Ahmad Macar kabbeno. Gaanuunu kiro Itiyoppiyal goobuh tan afab baacoh daylo maysacarra ka haban innah farmoy ta tursen. Itiyoppiyal gaanuunu kiroh goobuh tan afab baacoh daylo asakuk dabbahaanamay ilaa agda bacisoh alsak 30 sanat 2016 fan kutubakah aban innah immigrationke baaco bacin ayfafay siddigem. Tama ayfafeyak komishin director Mastawal Gedal caddoseeh yani innalay tama maysacarra visake gubti ruksatih ayfafih uddurakak tatreh yamray tonnah eglali maysacarra kinnih tanimi caddosem. Tama maysacarra leenak kutubeh bucal takkuwaytam asqassukuy taama saactal sinni alhuna bacuk gaanun gitafan milaaganam faddintamay caddosem. Tama ayfafeyal beenih yanin kusaacalay 21,000 takka afab baacoh daylo gita kiroh Itiyoppiya haddal geytimtah tanimi siddigem. Diraabak tan gubti sumacta leh yammarak 18000k dagay dirab visalem 1100k dagay tonnah 1250 Arabuluk daga takkem kaaduk Itiyophiyah dayloh mamaddagah sumaqtele mara kinnih tanim abeenih yanin kusaaqal geyanam dudeenih yaninimi qaddowtem. China Amerikalukuy maqeh inih yan caskariyoh angaraw akah taalleh tanih taninna faydileh tanimi qaddossem. Addafukuy Idris Carabu kabbeno. Chinay Amerikalukuy maqeh yan caskariyoh angaraw akah taalleh tan innahay faydileh tanimi qaddoysen. Chinay Amerika leh tanih tam fantadaw kaadukuy sittak daxrisanam ke sitta assa kaddukuy ukmusenin caskariyoh fantadaw ke angaraw kaadukah diggosanen innah allelonamuy isiddigen. China kay kalala qandih malakana qemuy tamah isiddigeh yanim kaadukuy Washingtonluy gedsitteh tanih tan caskariyokuy taban ke malxihay tobbolisih walalay abeh yan baddaqsa kinneh tanimi sijit endaagih raxeenay ti isiddigen. China kay kalali malakay qagitakay la qaddoyseh yan innalay Amerika kay caskariyohkuy xarbi xuduudi xaagid akah daxarsimah yan innahay diggaleh yallosi ke kattat aboonun ke kalah caskariyoh xaagidakay sirri daxrisanami xaagidaaysitakay xubba kaxxaykuy taamitilonamuy baddaqsen. Amerika kaadukuy gabba qadeh China badalay safrisah tanih tan caskariyoh xayli akah yangagayih yan inna ke kalah tanih tan marittekak daxarsimtah tane innih xaagidalay abtoh edde xulakay okolleh tanih tan tamakkelimi isiddigen. Badsalukuy Amerika badke qaran qande sirri xaagid akah daxarsimtah taninahay xubbi elle xayuku taamitolonam isiddigeenih yaninin ke kalah caskariyokuy maqin kaban xaagida daxarsakay sittalli taamitolonam qaddoyseenih yananimi sijit endaagih raxeenah daagi diggoysam. Faransah Presidenti Emmanuel Macron 34 karmat yanih yan Gabriel Attalay Faransak naharsih malak abakay redsem. Addafukuy Idris Maxamud kabbeno. Faransayih President Emmanuel Macronuy 34 karmatay yanih yan Gabriel Attalay Faransayiki naharsi malak abakay redsem. Cusbah yanih yan naharsi malak Gabriel Attalay President Emmanuel Macronuy ka akakay redseh yanimi dumahin naharsi malakahay sukteh tanih tan Elisabeth Bornek xiggiilisakay redseh yanimi warsen. 29 karmatay malak akkukuy redeh yanih yan Gabriel Attalay miizaaniyat ke barittom malaka akkukuy ayfaafaya xayuku sugeh yanimi yasxessen. 34 karmatay naharsi malakahay redseenih yanin siyaasattu yaadigi Gabriel Attalay araxay akak xiggiileh yanih yan Elizabeti 21 gidey naharsi malakih ayfaafaya xayuku sukteh tanimi qaddoysen. Gabriel Attalay redak lakalay abeh yanih yan yaabalay qimbohuy abuwah yanih yan taamay barittol ludday qadaagah hossetinak ke cundaaneytahay taamassaami ginaanan ke maddur liberalization xaagidalay xubbi axayukuy taamituwah yanimiti yaabeh yanim BBC geynih yanih nan oyti yasxassem. Katatak sikin. Assalamu alaikum warahmatullahi.